Alright, Mutilicho Mutsi Community Radio na follow 96.3 FM. Really bogere ke motse sebaka se ka pelanyana ke kitimele ka fala go Professor Moremi ke mo fe sebaka nke atamishe motsele go lela gausu mo ka bego arteli tshalo gona Professor malome ka kapa ntle le go senya sebaka re lata le gono a ke dumedishe baka mafateng a matelele ke dumedisha dikgoshi tša rena ke dumedisha le bokgoshigadi ka moka baruti ba profeta mangaka ke dumedisha setšhaba ka moka ka kakaretšo ke sa šie motho ke dumedisha le balli ba rena ba letšatši bao ba kgonneng go tla batheeletši ba Mutse Community Radio Station ka mola Facebook ka dikgokaganyong tša leago madumešia wa go tšwa go phahla ke dumedishe le wena malome ka kapa mmogo le bašomi mmogo ba re šomago le bona a re le boga prof ke gopela gore le kopelwana le batheletši ba rena nke ba no tamisha motheletši go le gausu mo ba theletše go ba le gona eno ba gore madume fela batswadi dumelang batheletši ba Mutse Community Radio a re le bogahle dumelang batheletši ba Mutse Community Radio le ka thoma ka fa o kgaetšedi ka la tamisha batheletši gobela batheletši ba pitšentše kgolo ke a le dumediša ke re ka moka ba ba leng gona ba re theeditšeng ke re madumešia go lena a re le bogahle kgaetšedi ka ka fawe thobela batheletši ba dipitša tše kgolo ke a le dumediša ke re ka moka ga lena ga ebe madume a re le boga kgaetšedi ka mma go rena thobela a pitša tše kgolo ke a le dumediša ka moka na ga lena ka moka le theeditšego ke a le dumediša re hloka leina a re le boga mma go rena Professor ga ke tsebe rena gone le se o ka rata go senabiša mongaka pele nka ya go fa botlhokarena ba rena sebaka gore ba fegolle se borala ka ge mampia re lapile melalatleng se segolo ga ke thome ka go leboga kgaetšedi ga kgonne gore ga ne le mathata a tle ka mo meagong ya kgašo a tlanya ke thušo ke leboge batswadi ba ba kgonneng go mo felegetša go tla go nyaka thušo yeo e lego gore ba bona e le gore ngwana borena o swanetše go ka e kry-a ke leboge le ba Mutse ge ba kgonne gore ba gešo ba leka ka maatla gore re be re fetse re fihlile mo re leng gona bašomi mmogo bontate Malefo bolaki bua bodikgeni bombewe ga ba kgonne go ema ka maatla gore ba tle ba kgone gore ba fihliše bommagorena fa mmagorena ke na le nnete gore ka lebaka la ge nako e šetše e tsamaile o ka napa wa re hlalosetša gabotse gore wena bothata ba gago bo thomile jwang lebaka le legolo la gore o ngwalele dipitša o tlo nyake thušo mo go tšona lenanego le e ka ba e leng re tle re kgone go tseba gore re go thuša jwang batheletši nna bothata jwa ka gore ke thome go bajwa ke ile ka kopana le motho ke tepotša ke re ko le bane ke tla phedišana le yena ka ge ke ile ka ba le mathata go tšwa go mokgalajwe so motho a wa re no fele re bolela ka founu ga be wa fetse le bane re a kopana nna le yena go kopaneng ga ka nna le yena re ile ge re fetša go dira tša bošego ka makala ka mo gare ga condomo go ne le madi ka mmotšiša ka re madi a ke a eng na a rawa na ke tsebe mohlomong wena o matšatšing ka ra go kgonege ge ke be ke le matšatšing ba santse gore a be mo godimo e sego ka gare kgaetšedi yaka emapele wena le lesogana le le kopane ka ngwaga mang ngwaga go feta ka gabotse nna le yena re kopane ngwaga go feta ka bo September mara mapaeng re ile ka January ya ngwaga wo alright and then go tloga mowe o ile ga a sepela go not fela ge a etswa mo gating ka tsanela ke ntongo ya go kore a ke tse gore be ke tsena ke nka fa mmele ka o fiša o ka re ke tsanela ke ntla go fiša mo mmeleng a laeta mabona a sepela go tloga moo a zanka fela a mphounela a zanke a re selo kopano ya lena e bile kae ka ga genu ka ga gabo le be le le kae mmerekong wa gage le be le kae be re le ka gaka o mogala bo tlile ka gae a tliša boroko be le mosegare a no re ke tlo fete ke go bona aga ke kwile gore la laeta le bone
a o ile ga e tswa mo gating ee ke tsena ke ntho e ntsena mo mmeleng ya ga ke thome ke makala ke go ga gate ke e tswalela o laita mabone sole a sepela a laeta mabona koloi ee ya koloi aga then ya be sa le gona ke mmone go tloga tšatši go tloga mo we kgaitsedi ya ka go a napa go a riagalang go tloga mo a wa ka tsena ka ngakong ka hlapa ka pia mara ke teko ra ke gabotse ka dula sofeng after ke ge ka moswane ba le frogo ke a tsoga ke re ke no makala ke bona dinonyana le maeba ke a tswa ke re ke ya society dilo tsela di sepela le nna le dirubele tse dipinki di sepela le nna ga ke fihla ke go fitša mogatša mola bona ke re ra sepela ra society ke a mo tlhalosetša re ke bona dilo tse solo se so nambile o raba mohlomong e no ba mahlo a gago awa ra sepela ra society ra boa fela ga ke le ka kua go yena ke kwa ke tlala ke letshogo la gore ko robala ke nnoši ga ke robale ka mo go yena bošego a re robetse ka mo godimo ga masenke e no ba kutukutu ga ke be le boroko ke bona gore ka bona o kare ke bona senepe sa motho mo lebotong o tentile ka pente white ke timile le bona ka phafoga ga ke phafoga aowa ka dula ka marago ke a motsoša ga ke motsoša o dutse re no o dula mola disofeng a mpolakela meetse a ntirela mogamolokano aowa letsatsi le a hlaba ke a sepela ke ra ke o bona ka gae ka na o ne le motho ke no ba ke nnoši dilo tsela ke no tseme ke di bona ka be ka fihla ka gae ke fihla ke santse gore ke tsene ka gate bale ke a tshoga ke no ema mo gating ke re aowa ka fetša ke no gore ke na le modisa ke a tsena ka mo ka tsena ga ke tsena ke bula moyako ga ke bula moyako ke tsena ka ngakong ke dula sofeng ga ke dutse sofeng ke no bona mothaladi wa nnoga mo gareteneng a ke a gomola ke re mohlomong ke mahlwapa ke dutse ke no tokopela dikoša tša kereke mara pelo yaka ga e ka mo ngakong ke a emelela ke a tswa ga ke emelela ke tswa ke dula mo stupong mengako ke emebedi so ke dula mo stupong sa ngako momsa ga ke dutse kua maeba lešie ke maeba ke dilo tse tša go ja dikgogo tše tša dikgolo tša go ja dikgogo mantswenyana spekwa ke dipekwa kore ke bona dilo tša go fapana dirurubele tse pinki le tse kgele ke rabo mara kole ke tlo feletša ka gore ke tšhela metse ya hlapa be re tsamaya go ntate o mongwe mo jenfese ba re ke ntate sethoba aowa le se ke la bolela maina kgaetsedi ya ka kere thank you ngwanešo a gone molato ngwana gešo ke re ga ke nke ke tseme ke kwa gore gabotse go riegang kana awa ke sepetse gore ga ke thome ke tsamaye ka maoto a ka o ka re go na le gese ka maoto kaka maoto a ka no ba ka mokgomong ga ke fihla kua awa ke kry-ile go le line ka dula ka kwa raowa mena go hlakahlakana ka kgopela ausi wa berekang mo receptioneng ebile a re ke tsena ga ke tsena o nretšala kopane le batho ba barong gape ba go tšeetse nto ngwe le nngwe mo go wena mahlatse ba go tsamaišile ba go phakile phoofolo mo bogong wa gago e le gore kgaitsedi ya ka ntlhalosetše mo ge lešala le ya legogeng le mogala bo e be šetse o ne nako e kae o tsebana le yena be ke šetse ke ne le